Mae Pentre Ifan yn lle hardd iawn sy'n llawn hyd a lledrith. Ond y ddirgel mwyaf yw sut yn union gwnaethon nhw adeiladu y strwythur yma. Un stori yw taw pobl fel chi a fi a gwnaeth ei adeiladu miloedd o flynyddoedd yn ôl yn ystod yr oes carreg. Ond mae yna stori arall sy'n gweud dim ond hyd y Tylwyth Teg a fedrai codi y carreg drom a'i pwyso ar y 3 pigyn bach y cerrig eraill. Mae rhai pobl yn gweud bod nhw wedi gweld y Tylwyth Teg yn dawnsio o amgylch y cerrig yn ystod y lleiad llawn. Maen nhw'n gwisgo hetiau bach coch, cotiau bach coch a esgidiau bach coch. A maen nhw'n hapus ei fyd. Dywedai rhai, os fyddech chi rhoi anreg iddynt o bara menyn neu mêl neu llaeth, yna byddwn nhw'n gwneud eich dymuniadau yn wir. Ond mae rhaid i chi fod yn ofalus. Peidiwch ag ymuno yn y dawns pan mae'r lleiad yn llawn, neu byddwch chi yn dechrau clywed y miwsig hudol, a dechrau dawnsio, a dawnsio, a dawnsio, a fyddwch chi byth yn medru stopio. Ac yna bydd y Tylwyth Teg yn cymryd eich dwylo a cipio chi i ffwrdd i gwlad y Tylwyth Teg.